Squill ahkluo pa inge. Plus, ke pa el tuhkuh wi. Papa has our stuff. The paper. The paper. Nga luhngse fahk Merry Christmas, Happy New Year, pa na olwelah. Kuht tiacna ahkolah na ma kuht oruh. Kuht oasr na inge oasr elyah laltahl oruh eltahl tiac tuhkuh. Tuh komtahl kuh in akihlen lah tiac nga fin Harris family, pa tulac ye motowos inge. Kuht luhngse na fahk Merry Christmas kom ma suwon. Kahs lal Pahpah ma pa inge, el luhngaslah. Kuht etuh na sisi, pa na ingacn ma, mwe kuht tuh mwet on. Very good, long ago.